Green nukum shai thwimani bisikolok wngui thangkha saitangi klangmani Chukhurukhuru nok basayo khorok bongui tongjamani phiya kapal hamini jorao chokrung buduk chobo hanmale haine sajagyana tangkha se masanai ta khe masaya bigra nukhungni buni nugo buni hugo samung tangkha se ajinani abo pasin nukhung phusi tongmani jorao srang sal October sine sal maribo asomsa nok deol kuwakjwgwi thangkha bukhuk Tarumala Debbarma bwsai korei randi tete waire wai Haphangni Thani bo nok khungsa sanjaka yaksi Haphangni Thani sanwibo manliya tabu BJP-IPFT haphang thwimani yagulobo yakbuksa ration card ontotoy shawi manka nukhung belene bigra salcha masake salcha masaya sajla hamjuk shukti nukhung pushi tongjamani obahai tong kesebni jorao se nok dewal kuwakjwgwi thangkha tabo nokta tangnai bhokta pushinai Thangna yaksi Haphangni jorao chana kari phano Tongma Nok khungsa phano da mano hone waire wai Haphangni Thani bo yaklap chamoi thanglasho khlaigya phiya rwjakliya tabuk sabka sath sabka vikas sabka biswas hone shanai BJP-IPFT haphang thwimani yaklobo Tongma Nok singni manani bagwi khakau tongjamani bisuni khakja wngui thangkha nok manani bahai pano korei tabuk nok da tangnai bohongda pushinai beleno wana mau kelaja umur Chakrajwk tolobera Debbarma sawi khnaraka bini nukhun kothoma kokthuni bisingtei Chinmok kami khai ko Naliya bari nang block ba block khai ko Tulashikhar block kam kai to theka thema man tang ge awa azum saba ka khlai theka khai se marang biye sarkar maya mon ni ji tang ma si an bwsai ge tang kalang man nok ta सरकार सानका सरकार वानि बाथम सानका माइ आं सरकार काइसबा मायाखौ निनि रेशन कार्ड दगले थरो तong रेशन कार्ड दंगो बो बाहाय एपीएल दे बीपीए आं रेशन कार्ड नको अनतन दैता ताबुक नों जे अमहाय काखलाय माने ताम रखलाय चावि तंग आं दे आं खैगो कामला कास्ता बो खाइसा जानाय बर अन जेरै बो आसो अंको याखौ ताक तां फाइसानाने आबम बागै आं जतन न कइजावो आन केजा न खुंसा जेसे पान बेटा साखाय ina nang nai ta apin song tab nini monok je oma kya tom sa ko gi thangka nang ta wana jak je nok ra tang nai chana da wan suk no oma hai ama hai nang tong ta nok da tang na chana da wan suk no cho chere ba sa mo tam kha asa ajina ba kai ang khai ba bo su ajina ni no tang wa tang na ba tang ba ta rokle madam ba ta kha ta mano abu to maya hi o ba ni nu phung lo choli ga ma choli maya ba ta mama tam chol na to ba to bo sung mana ne hajar ka sa ba ta ba choli ya ba ta ma bai bo mas roku da kurung omoro ko mas roku mi mas kering ya besan kan mas ma beta mas kering la koto otis aba no ka sa so phaya no sawa no aba kering ya sa ibuni kamla rokhlai jaw ta kamla khayo kamla khaje jing ko nani mani ya ko borong nang ko no ro phano ana kisa bebasta da te khaye ri thong ne ko nyam song tang ga tabuni BJP-IPFT haphang khajak promol tam sanan musu borong no batin ko no sanam song tang kya no phano ka ham ka tse de ang tak tong na sin no ko ri boro si tong khaba ni no tam tam mani rok bai bi khamu klai mo khai ko jana la ro bai kha mane ko ro alna ro surkes ro bai bi khate ko chere ro ni robot nu ko ro ta mane mani ro joton bai bi kori kha boro joton bai bi kha amia busu jorao omhai inkhabo koi busu jorao nan hata sara barta rong thangta sal ka thang no atin Tulashikhar r.d.block by khabjak pashim takchaya panchayet Naliya kamini Chakrajwk Tarumala Debbarma bwsai Sachikumar Debbarma thwimani bisichar kawi thangkha nok khungsani bagai Haphangni Thani bo waire wai sanwibo rwjakliya haini bai tabuk BJP-IPFT kathajak haphang tai hastini khakwar mai gwnang lukurogni Thani bo chubachu sanai tongo kokthumni bisingtei nugui haphang tai lukurog bupharu chubachu ne yak follow gorino abune phasino mokol lokjak Chakrajwk Tarumala Debbarma